Jest dokładnie tak jak mówiłeś. Faja i zero przypału. No i Inga się w końcu przestała mnie czekać. A mówiłem, a jeśli tego możesz sobie pomyśleć smaki i będzie jeden fajny? Serio? No jak to fan, do takiego kokosowego. Kokosowa faja, ale różnica. Stary, wchodzisz na neta, bierzesz smaki, wpisujesz do jakiegoś festiwalu. Nie no, ja nie mogę, ale opcja. Szkoda, że ja wcześniej na to nie wpadłem. Chodzi, żeby przetestować kokosową faję i jedziemy. No, nie no, wiesz co, może później, bo teraz muszę się odłożyć rzeczy i podczas biblioteki. Ale jeszcze raz, wielkie dzięki stary. E-papieros to jest coś, czego mi było trzeba. Zero przypału za jaranie koło szkoły, zero krycia się. No i Inga w końcu przestała się czepiać, że palę. No i ten mi Luigi, który zmienia smak mojego e-papierosa. Coraz bardziej mi się zaczyna to podobać. Ewelina nie chce, żeby Kamil poczuł się urażony, że odmówiła